Pemimpin tertinggi Iran Mojtaba Khamenei kembali muncul ke publik. Kali ini Mojtaba memimpin sesi kajian akademik keagamaan. Media Iran untuk pertama kalinya merilis kegiatan pemimpin tertinggi Iran Mojtaba Khamenei, di mana Mojtaba hadir dan memimpin sesi kajian keagamaan. Dalam sesi ini, Khamenei menjelaskan sejumlah hal, diantaranya kepemimpinan Islam dan bagaimana menjaga martabat. Ini adalah pertama kalinya Mojtaba Khamenei muncul terbuka di depan publik. Sebelumnya, Mojtaba hanya terlihat hadir dalam acara internal. Ya, pemirsa, Amerika Serikat akan memberlakukan operasi isolasi menyeluruh kepada Iran. Kebijakan yang dinamai Operation Economic Outcast juga menyasar negara-negara sekutu Iran seperti China. Perang antara Amerika Serikat dengan Iran kian meluas, tak hanya dalam militer, tetapi juga ekonomi. Washington akan meluncurkan kampanye ekonomi baru yang menargetkan jaringan keuangan Iran di seluruh dunia. Operasi ini dinamakan Operation Economic Outcast. Menteri Keuangan Amerika Serikat Scott Bessent menekankan tidak ada negara sekutu Iran yang akan lolos dari sanksi isolasi ekonomi. Kini, AS terus menjalin kontak dengan negara-negara terkait sebelum menjatuhkan sanksi kepada mereka. We want to make clear here today that no one is above the reach of U.S. sanctions. That if they facilitate transactions and are part of the ecosystem that turns Iranian oil into money, into repression, they will be targeted. We find that the best way to engage with countries is through quiet diplomacy, and we are level setting with every country to tell them our expectations. We know who they are, they know who they are, so when the hammer of U.S. Treasury actions falls upon them, they will have no one to blame but themselves. Iran pun langsung bereaksi. Juru bicara Kementerian Luar Negeri Iran, Ismail Baqi, mengatakan Teheran siap melawan kampanye perang ekonomi baru Washington. Iran juga tegaskan sanksi tidak akan memaksa Iran untuk menyerah. ناوین خیلی نباید ما رو فریب بده از تحریم های فلج کننده crippling sanctions تا ماکسیموم پرشر تا جنگ اقتصادی همش یک هدف رو دنبال میکنه و اون به تسلیم واداشتن ملتی که تصمیم گرفته روی پای خودش بایسته، تصمیم گرفته از حقوق خودش کوتاه نیاد و میدانه که این امواج چه در قالب جنگ، چه در قالب ترور، چه در قالب تحریم اقتصادی همش. Selain Iran, negara-negara yang disebut-sebut sebagai target isolasi adalah China dan Rusia. Kedua negara ini menjadi mitra dagang utama Iran. Ya, pemirsa, China pun langsung bereaksi. Beijing ingati Washington, sanksi bukanlah solusi. Isolasi ekonomi akan memperburuk ketegangan antara Amerika Serikat dengan Iran. 不助于解决问题，只会加剧紧张，深局急事，不符合任何一方的利益。中方呼吁各方保持理性克制，避免采取可能进一步激化矛盾冲突、冲击全球经济发展和金融稳定的举措，尽快回到对话谈判、政治解决的正确轨道上来。中方将密切关注相关的动向，并采取必要措施，维护自身的正当权益。 Sementara itu, pemirsa, kelangkaan bensin meluas di Iran akibat blokade berkepanjangan. Antrian panjang terjadi di Teheran, Mashhad, dan Kerman. Kelangkaan bensin terjadi di berbagai wilayah di Iran. Warga pun harus mengantri panjang untuk mengisi bahan bakar. Kelangkaan bahkan terjadi di kota-kota besar seperti Teheran,
Masad di bagian timur laut dan Kerman di bagian tenggara Iran. Hingga kini, Iran belum memberikan penjelasan resmi terkait alasan langkanya bensin. Blokade pelabuhan Iran diduga menjadi salah satu alasan langkanya bahan bakar di Iran. Sementara itu, pemirsa, Menteri Luar Negeri Iran Abbas Araghchi menanggapi santai ancaman sanksi ekonomi Amerika Serikat. Araghchi tekankan, Iran sudah biasa hadapi isolasi ekonomi. یه سناریو تکراریه از تحریم‌های فلج کننده که زمان اوباما مطرح شد تا فشار حداکثری که دور اول خود ترامپ مطرح شد تا الان تحریم‌های خرد کننده، اینا همه با عناوین مختلف مطرح میشه. همون قلدری همیشگی هست که ما در سیاست‌های آمریکا دیدیم. به تعبیر یه فیلم تکراریه، هی دوباره پخش میکنن. ما کاملا از حفظیم و میدونیم که چگونه باید با این مقابله کرد و برخورد کرد. این که از عملیات نظامی و این که میزنیم چنان میکنیم فلان میکنیم ها رسیدن دوباره به این که همون طرحهای قدیمی رو بیارن، این نشون میده که واقعا مستاصل هستن. Pasukan Amerika Serikat di kapal induk USS George H.W. Bush terus memblokade pelabuhan Iran. Kapal-kapal yang tidak bisa masuk dan keluar dari pelabuhan Iran. Pasukan Amerika Serikat yang berada di kapal induk USS George H.W. Bush terus blokade laut Iran siang dan malam. Hingga 24 Agustus 2026, pasukan Komando Pusat Amerika Serikat mengaku telah mengalihkan 71 kapal komersial, melumpuhkan 3 kapal dan mengambil alih 2 kapal yang mencoba menembus blokade mereka. Sementara itu, lebih dari 40 kapal yang membawa bantuan kemanusiaan diizinkan melintas tanpa hambatan. Sementara itu, pemirsa, Iran tak gentar hadapi blokade Amerika Serikat, di mana Iran juga tekankan akan menggunakan segala cara untuk mempertahankan negaranya. باید دشمن رو ناکام بذارید. انقدر باید این تلخی ناکامی رو توی کام دشمن بریزیم که بدون اینجا جای این کارا نیست. این که از اون ور دنیا بلند شه بیاد من نقشه کشور شما رو عوض میکنم، تو غلط میکنیم. ما 10 نسل 20 نسل میجنگیم و حتما نمیذاریم همچین کاری اتفاق بیفته. تنها راه اینه که با زبان زور به اینا بفهمونید که نمیتونن کاری که میخوان رو انجام. Peringati Hari Industri Pertahanan Nasional, Kepala Staf Angkatan Bersenjata Iran, Mayor Jenderal Ali Abdullahi mengunjungi fasilitas produksi rudal bawah tanah. Rekaman yang dirilis oleh televisi pemerintah Iran, Abdullahi menerima pengarahan dari pelaksana tugas Menteri Pertahanan Iran, Brigadir Jenderal Syed Majid Ibn Al-Reza. Arahan diberikan di fasilitas produksi rudal bawah tanah yang tetap beraktivitas meski di bawah ancaman serangan Amerika Serikat. Dalam kunjungannya, staf Angkatan Bersenjata Iran juga memuji kemampuan produksi senjata yang diklaim kualitasnya terus meningkat. Jumlah senjata pun terus bertambah untuk menghadapi perang dengan Israel dan Amerika Serikat yang terus berlarut. به فضل الهی با همت کارکنان و مدیران عالی وزارتخانه توانسته خیلی بهتر از گذشته تجهیزاتی تولید کنه که هم قابلیت‌های بهتری دارن و از کیفیت بالایی برخوردارن، هم به لحاظ کمیت هم بسیار بیشتر از گذشته تونستن این رو به مرحله تولید برسونن. Jajaran petinggi militer Iran menggelar rapat besar. Dalam pertemuan ini, Iran menuduh lembaga internasional dan organisasi HAM telah gagal dalam menangani konflik. Selain dihadiri oleh petinggi militer Iran, pertemuan juga dihadiri oleh sejumlah atase militer asing. Dalam pertemuan yang digelar di Teheran, Brigadir Jenderal Syed Majid Ibn Al-Reza bersumpah untuk memberikan biaya dengan nilai fantastis kepada setiap agresor.
Iran pun tak gentar hadapi ancaman lawan-lawannya. Iran optimis mampu menangkal semua serangan yang akan dilancarkan ke negaranya. Iran juga menuduh lembaga-lembaga internasional dan organisasi hak asasi manusia dunia telah gagal selama konflik lantaran pelanggaran hukum internasional terus terjadi, baik di Iran, Lebanon, dan Gaza. ما بر این باوریم که بازدارندگی مؤثر نه از طریق تهاجم بلکه از طریق ایجاد هزینه‌های غیرقابل تحمل برای متجاوز و تضمین پاسخ قاطع و عدم تکرار آن بنا شده است و ما این مفهوم را در این جنگ به کار گرفتیم. دو جنگ اخیر علیه جمهوری اسلامی و زیر پا گذاشتن تمامیت قواعد و اصول اخلاقی انسانی و حقوق بشردوستانه حکایت از فروپاشی و ناکارآمدی نهادها و سازمانهای بین‌المللی دارد. این اتفاقات به وضوح بی‌خاصیتی و ناکارآمدی نهادها و سازمانهای بین‌المللی و حقوق بشر را برجسته نمود. بی تردید چنین وضعیتی زنگ خطر جدی برای جامعه جهانی